Loh, kenapa? Serius dah. Itu apa? Udah. Udah apa? Yo, apa kabar semua? Kembali lagi di channel YouTube-nya Wak Jedor. Oke, jadi di video kali ini aku mau ngepranknya itu nggak di tempat umum, jadi ngepranknya itu ngeprank pacar aku sendiri. Jadi aku mau ngeprank dia menggunakan darah-darahan yang aku buat sendiri. Jadi ceritanya aku lagi ngobrol sama dia, bikin vlog gitu sama dia. Jadi tiba-tiba aku batuk dan muntah darah. Jadi kalau kalian penasaran sama videonya, kalian tonton videonya dari awal sampai habis biar kalian dapat keseruannya di dalam video ini. Tapi sebelum lanjut kita ke video, aku mau minta kalian untuk selalu terus support aku, dukung aku dengan cara subscribe, tombol di bawah, like, komen video ini, serta share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya biar aku semakin berkembang lagi dan lebih bersemangat lagi dalam membuat konten-konten berikutnya. Jadi sekarang ini sih dia lagi kerja, aku nunggu dia pulang sampai jam 7 nanti baru aku jemput dia pulang kerja, terus buat vlognya itu di rumah dia. Mau tahu kalian keseruannya kayak mana? Lanjut aja kita cekidot. Oke Jo, sekarang ini aku lagi duduk sama Mutia. Dia baru pulang kerja, jadi kami cuma bikin ngevlog di rumahnya aja karena mau bikin konten di luar waktunya nggak cukup, ya kan? Biasanya kalau pulang kerja di rumah ngapain aja? Tidur. Selain tidur? Tidur. Jadi di rumah untuk tiduran aja lah. Iya. Males sekali jadi orang. Enggak kok. Jadi apa kalau nggak males? Kan tidur olahraga. Olahraga. Mana ada orang tidur olahraga? Olahraga. Olahraga apa tidur? Olahraga. Itu ganteng nggak? Jelek. Jelek. Kok mau orang jelek? Nggak tahu. Diobatin. Diobatin apa? Pakai? Kapur barus. Nengoknya aja sih. Namanya cantik. Saya bilang ada tengahnya. Keren. Aduh. Kayaknya si abang udah mulai kecapean. Aku yang kerja, dia yang capek, dia yang lelah. Iyalah. Aduh, keringatan, aduh. Sok perhatian. Memang iya kok. Biasanya nggak pernah. Biasanya nggak ada perhatiannya. Kita nggak nih keringatnya, ya Allah. Udah boleh nyanyi nggak? Iya apa? Balonku ada 5. Terus? Rupa-rupa warnanya. Terus? Udah. Nggak ada orang. Nggak ada undurnya. Ada nih mutunya. Tadi nanya, udah.
biar percaya. Tunjukin. Tunjukin nggak weh. Boleh lah, biar percaya. Murah kali, nggak mau pacaran sama lagi. Biasanya nggak pernah manja kayak ini. Nih, Ya, No, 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 no. kering. minum Minum apa? air minum lah, bening-bening. Kan situ suka Air jam-jam. iya air jam-jam Oh, di sini ada ada semalam jam-jam. boleh umroh Oh, kakek dia. kakek dia umroh bawa air jam-jam. Iya, Air jam-jamnya merek galon. merek galon. Dia boleh minta air jam-jam. Boleh? Bayar nggak? Enggak, Gratis. gratis. Ya udahlah, boleh. Ada ya, ambil dulu. Ambil apa? Oke, dia lagi ngambil air minum, jadi aku mau ngambil ini. Ini aku masukkan. Kenapa? Kayak batuk. Memang batuk. Kayak mana kayak batuknya? Bodoh, nanti kasih air jam-jam. Masuk aja rakepang. Udah. Udah. Hmm. Udah. Hmm. Ini siapa coba? Ini siapa? Ini siapa? Kenapa? Kesurupan deh. Kenapa sih? Hei. Loh. Kenapa? Serius dah. Itu apa? Ih, udah. Udah apa? Dan candaan. Ya udah lah, netes nih. Udah kenapa sih? Batuk. Nah, udah batuk.
sakit sini. Ini gemeter. Minum ya. Nanti tinggal bentar. Tadi dadanya sakit. Ya. Mungkin batuk biasa ya. Itu berdarah gitu. Ya, palingan luka tawuran. Masa darahnya banyak kayak gitu? Antar badan udah. Untung di rumah. Udah ngeprank ya? Masih mikir kayak gitu kan. Tadi nggak apa-apa kan? Kan beneran nggak apa-apa tadi. Tiba-tiba kayak gini coba. Udah ada sakit. Kalau udah biasa hari-harinya nggak apa-apa kok. Dari kemarin pas di kerjaan Kenapa rupanya lagi di kerjaan? kayak sesak gitu napasnya. Nggak ada berobat. Nggak ada tahan Ya udah kirain ya sesak berobat gitu. itu udah berdarah-berdarah kayak gitu. Ya. Ayo. Ya itu. Marahku. Sama kayak gini mah. Ya udah langsung aja berobat kayak gitu. Udah kayak gitu. Ya nanti kalau tengok mama udah kayak gini. Itu kena cantik. Besok udah kerja lagi kayak gini. Udah berapa lama kayak gini? Udah 3 hari. Terus nggak ada berobat? Salah siapa? Dikirain kan cuma batuk biasa. Ini udah berdarah kayak gini tuh bilang batuk biasa. Bisa berdarah kayak gini tuh batuk biasa. Biasanya kan kalau batuk sampai ini. Ya kan kenapa? Orang tadi kan kayak gini kayak juga nggak apa-apa kok. Tadi sesak, cuman sesaknya tuh nggak parah lagi. Tadi gejala ngelecehin dia loh, tiba-tiba kayak gini. Orang udah kan sebelumnya nggak ada bilang kalau ini sesak, nafas atau apa. Ya kan udah lama nggak jumpa, nanti sekali jumpa kalau sakit. Ya, tapi kayak gini. Udah dia berobat kan? Gemeter badan. Udah nggak berhenti ya kan? Kasihan. Kalau mana? Kalau udah ya berobat. Kalau berobat nanti tahu
kenapa coba? Ini udah kenapa? Makanya dibawa berobat. Untuk kembalikan sendiri. Kenapa? Jadi nggak apa-apa. Tiba-tiba kayak gini. Ini prank. Ini prank. Yes. Nanti kuala. Nah, nih kayak gini nih. Itu apa coba? Ini apa? Ini apalah coba? Nggak tahu orang dia kok yang main kok. Nggak tahu kok. Ini gincu. Gincu apa? Gincu lah, gincu makanan. Kayak anda rasanya kena prank. Hmm? Tahu. Yes, berhasil. Rencanaku berhasil. Berhasil. Panik nggak tadi? Nggak, bisa aja. Bisa aja. Memang nggak ada sayang-sayangnya. Main. Ini kan nggak ada sayang-sayangnya. Sebenarnya tadi udah ditaruh sini gincunya. Nih udah stok di dalam tas. Ini gincunya. Jadi bawa 2, tapi yang dipakai cuma 1. Satu lagi masih ada stoknya. Wow. Asla. Yes, kena prank dianya, kena prank. Dibawa berobat mana? Udahlah, lihat sini lah. Lihat sini lah. Mas nepak jadinya, berbekas. Sayang. Apa? Lihat sini. Udah jawab dong, lama-lama nah kayak gini. Lihat dulu dah. Lihat sini dulu bentar. Mau. Entah. Kan jadi ngambek. Nggak ada peduli. Orang ecek-ecek, orang prank kan? Enggak nih, betulan nih. Betulan ini loh. Biar. Lihat dulu. Biar. Kena deh. Sayang. Sayang. Gimana rasanya? Enak. Gak enaknya? Sudah lah. Oke Jo, prank kali ini menurut aku berhasil. Jadi kayak mana kalian nilai tadi, dia panik nggak? Enak rasanya kena prank. Nggak pernah ngeprank udah ngapain? Yang biasa ngeprank luar kok ngapain? Tengok nih darahnya nih. Nggak mau tahu lah, bohong aja. Enggak, ini beneran nih darahnya nih. Ini. Nggak tahu. Tuh nggak ada Nanti khawatir. tanya mama nih. Nggak ada khawatir nih. Nggak ada. Itu pacarnya batuk darah, dia nggak mau. Ecek kok. Tadi buktinya. Ecek. Ya udah terus nih. Ya udah itu kan ecek. Mana ecek? Itu Betul lah. ecek. Betul lah. Bohong. Mana bohong aja. Oke Jo. Lega rasanya. Berhasil ngeprank pacar. Biasanya sih nggak pernah ngeprank dia. Jadi aku coba sekali untuk ngeprank dia. Kayak mana reaksi dia kalau kena prank. Supaya kayak gini nih. Kayak gini. Cuek. Entah karena dia malu. Ya yang malu sayang. Malu bang. Udahlah terus kebuang ke. Ya udah. Apanya ya udah.
dosa lo bohongin pacar. Dosanya dosa apa? Nanti kualat. Apa tawa ada orang marah tawa taunya. Kok marah? Janganlah marah-marah, nggak bagus. Satu celana udah merah-merah. Yang tanya mama udah apa? Oh dia bilang. Udah tahu kok mama. Memang nggak ada udel, memang satu keluarga memang nggak ada udel karena memang jahat kali kan. Udah lama kan kamu sama kalian. Mau. Ini bersihkan. Udah bersihkan sendiri lah, memang nggak ada memang. Udah nggak mau lagi ya kan? Udah nggak mau, udah nggak mau. Nggak ada mama ya udah. Pernah. Mau. Ini merah-merah. Mau. Bersihkan. Yang di muka udah ya? Udah. Tengok dulu. Udah. Mana? Udah loh. Mukanya hilang mau kemana ini? Gila. Oke Jo, prank kali ini ke pacar hasil. Jadi like video ini kalau kalian suka videonya, kalian boleh dislike kalau kalian nggak suka sama prank ini. Jangan lupa kalian subscribe channel ini biar supaya kami semakin berkembang dalam membuat konten-konten berikutnya. Bisa jadi aku bakalan ngeprank dia lagi. Bisa jadi dia akan kukerjai lagi di kemudian hari. Jadi kalian subscribe dulu biar kalian nggak ketinggalan video-video dari kami. Oke Jo, thank you. See you the next video. Bye bye. Bye bye dulu lah, bye bye. Yang betul lah, bye bye.